Vosik Nipa Hiniarani Karbi Anglong Life Pen Dr. Dharamsing Timung aphan Sri Hinira Inko Rakethamanikana Parman Lifetime Achievement Award anong Dipu Matipung Metang Hemalong kepajir pona birtanangli. Kedamtang anikana songsi piningta Karbi Anglong Life Pen Paterpi Pongsi Lifetime Achievement Award Sri Hinira Inko Rakethamanikana Parman Dr. Dharamsing Timung aphan si Ingwai Pon Pen anong pajir ponlo. Dr. Dharamsing Timung lake Anil Timung lapen amputerun piatum asopolo. Surihini rakre troxianikan alangli medicine anat Assam Medical College and Hospital Dibrugarh pensi graduation cepaun. Lapen Guwahati Medical College and Hospital pensi MBBS cepaun. Alangli pinnangan ewarta cepalong donlo. Lake Karlitang Rosmi Kropi Memorial Meritorious Award, Karbi Lamet Ame Meritorious Award, Karbi Students Association Meritorious Award lapen Deputy Commissioner Meritorious Award. Alangli Surihini Rakre Sipen Surihini Rakre Plianikan Dila State Dispensary alongta Medical Officer under National Rural Health Mission alongta claim na. Apitu Surihini Rakre Troxy Pen Surihini Rakre Sirkep Anikan Dipu Civil Hospital along Medical Officer Specialist under National Health Mission alongta claim na. COVID-19 pandemic ahota Dipu Medical College and Hospital along Nodal Official claim lang. Lapen non ke Assistant Professor in Department of Medicine in DMC NH along claim pong. Dr. Dharamsing Timung alang ni kachepadu pen arat aphan kirab lapen pinnang anakisot maphan pamilong lo. Alang li karbia khayang bong pen ke thek serabang phulo. Lasi Karbi Anglong Life Pen alang iphan Karbia Khaya Phan Contribution Thepik Rupen Langdamsi Lifetime Achievement Award anong pajir ponlo. Jadi Karbi Anglong Life betul lah pinian ini nili hemalong wangsi Karbi Anglong Life time achievement pula bangso anong ini pajir la bangso ponili alang li tuman churolo lapen nang li tum pada ini hemawan chutong ne nang li tum handa kadon pajir ahok pet pen Karbi Anglong Life pen la bangso lifetime achievement tu la bangso puthak nili apanga kaju bangge kaju dunlong le lapen la bangso asai ke dengji pula ke nili phan tong se kot pen nang pachini le Kasi alang ni tum pulo lagi, ni tum aning tanwang kado lamang so sai ke dei. Kasi ini aning kan ke aning fansi kado kita kisung lo kusi, angwai to lo kusi ni alang. Kasi to nili ta cemang hak lo itir ke, athema nili ke la nili kai nili kam kado ka besi nili ke claim bomb so. Nili ke illa pensi ni nonoson lahai ke longji pe ni lahai tule kamatha son ni ave. Tapos si kacharian mukha chethanam lo polo tande lage nili Mount Calvary English High School wada pensi nili metric pass lage 2003 anika lasot ke pass ho ana mahir jume pen nili district along ke first lo si first ang dengong dun pen nili higher secondary chali dam lage science stream lage nili cotton college pen nili ako puthot entrance bidun pen medical along nili si chupalong si wadi medical college along MBBS pori din MBBS tangde pen nili 2011 aningkan lagi nili Dilai State Dispensary along nili compulsory posting bola bangso service pidam lo salat pen nili ningkane thoman claim lo laso ningkane thom claim pe la kepajir ningkan ho nili ako puthot higher studies aphan mare postgraduate lagi specialist ke andam mate medicine department nili Assam Medical College lagi diploma se ko puthot nili chali namchilo ningkane thom pharma kata pen nili wang tu si aku ini tum aphan ke civil hospital lo nili aku claim non thilo ala ta ningkan hinian claim non pen nili non nili tum long medical college ke ala ta nili aku register a post and join to si hinian promotion long pen hinian aku assistant professor post ini claim no nili ke kamu pen dali thilo lahai bang so sai claim ke dam lage nili methang mata dugo pot nili methang muni da ke kwan si itu kisung lagi ini thang mata ciu, tapi tangga poisa lagi itu pun, dan deadly munir fan kerapun kali, lagi nangli, jakong anu tinta kopi mana lagi kopi asai sih kita kwan,
iya hin ko anang li talent ke doma ima lagi anu tinda japon bom na claim bom na lasi lason thak si ni lita lapo si claim bom lapu le ke mang ke theu pe ne puda kali lita la ni me thanga hem da chelang pon bom na don ra batum han da lapu silang pon bom lo ahot ben hot ke ni lita rong dam sita la ni li long da company sa dum mu kha bang medicines ke ban da do lason sita me ni lita chupang rum bom ko hem ke na ma batai tin sita me halada hang pon ni ke hem rangot komat kopi ke sodoma rangot medicine da ni pite kang ko jo lason si lahai ke ilia ko pin yani lason aphan pule ni le ka matha gale ni ngalo lahai ke sapta be muthe halada ke ni ke thi dinga din ni don ra pun si ke o jo la son ma si non tu non ben ka ta ni ni rong tan ke jo la bu ke dam bang si dam vera por si chelong la si lili pugang tung la bang ke li tum o ve ke ni tum han ke pugang tung ke la hello je ili tum ke Charlie ni ngasai ke dupik la non ke ili tum akrong da dupik aku akrong tin da Charlie pammi polotang te abar side pula mangi hek lor lo ke nang li lata tet leke claim nei pugali along kapre long sita claim dam pale ba nang li along kapre Charlie tambe nang li hala da kopi sinang li ke thenam long ma kopi sinang li ke Charlie ma hala bang so da ili tum long nang li na implement not mate hala hai ason ni kan kan lapen ili tum bangke ili thegden lopo ili dojon nang ne aku ni li theglong bom ni ta social media long lang bom titi ni ji methang active u isita anu ka pre tum ko pc awareness camp ke claim do ko pini mane fan free coaching akam ma peni rason ke claim ni ta theglong sala tum hanta ni ge wen hen ben churo dun pasi lason si anu tinta claim bom bom ni pasi mathalo lapen pini ani la Karbi Anglong life pen la bangso lifetime achievement award itu lason asa elang ni tum deng bom ko pasi ni thelo lapen bili phan la pini ani nang ki pi pule nilige la dale kan tonji kali nilikam nilika dotti ke nilige lage claim pon bompo pasi wan to ke le dam pone ke le dam de ne la mangene tu the khada panel tum society phan donation contribution Karbi society lo anton pen tum la so Karbi Anglong live pen lifetime achievement award tum tuning ban gibi pondo tuning bang plus bang so lifetime achievement award ke long bang ke Dr. Dharamsing Timung lapen pining bang ke puthot Dr. Dharamsing Timung bang silong thui lo la so award le tum ki pi bang la hello kapre ka feel isi ada feel bang ali angton feel ini tu mas society aphan kopi si contribute ma lapen alang le tum isung ke boy penceng lok alang le tu apore chipi alang le tum paduk pen ko anne ini tum han society tu banang pi la bang so angton ben ingkung et silitum bang la bang so award bang pipi la si munum kis tamile tum pi bom lang keceng bang ke academician a hisapen silitum pi lo pining bang ke medicine hin health hin la son si mon mo kis tamen isimai sia fil non nason topik lang kapre explore sa field doigi pene administration na hin a field da doigi media hin stame doigi la son a field kapre arts hol hai culture hin stame doigi la si kapre ka hin stame le tum pig la si militum la si bang so recognition na bang ke Karbi Anglong live hin man ke kai kita pipon verji